الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وثبت لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Dane Al-Mukarram Tuan Guru sama-sama kita muliakan dan sama-sama kita hormati. Dane kadut datang hormati pula tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka masyarakat yang saya hormati. Ibu bapak tamu undangan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mari kita selalu meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun paice sebab pelungguh maupun tiang. Paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang kican Deside Allah Ta'ala nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, alhamdulillah. Mudah-mudahan saq teguneang kesehatan, kesempatan masih kita ngirup Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala ronawan ibadah tiang pelungguh selama seirup kican Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan adeq teredai Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan adeq kican keselamatan dunia maupun keselamatan di akhirat kelak. Amin. Allahumma amin. Salawat beserta salam selalu kita aturkan pada junjungan alam, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua keluarganya dan sahabatnya dan para pengikut-pengikut beliau. Mudah-mudahan pelungguh tiang tergolong sebagai pengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mendapat syafaatnya nanti di akhirat kelak. Amin. Allahumma amin. Inti daripada syafaat leq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basen baginda Rasulullah sallam teriwayatang siq para ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sai-sai di antara umat aku seno, basen baginda Rasulullah, mahabbah. Arti mahabbah niki tiang pelungguh ndeq terupaq bersolawat pada baginda Rasulullah sallam. Jaminan atas umat saq selalu bersolawat leq bawon dunie niki, ie tesepaat siq baginda Rasulullah sallam, eraq ie tamaq leq dalem surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jaminan leq baginda Rasulullah atas umat saq kangen leq bawon dunie niki selalu menyebut pasengan atau selalu bersolawat pada baginda Rasulullah sallam. Nah, jari eraq leq jelo kiamat nike, ie tetamaq dalem surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lewat hadis lain, taoq bebase baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai napi wah alami selama saq tican irup leq bawon dunie niki, siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun telah meninggal dunie, pasti ente alami maraq riwayat niki. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq teriwayatang siq ulama, leq sepotong hadis yang lain, Bismillahirrahmanirrahim. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa fi salasin. Basen baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila no meninggal anak Adam, jari terputus amal. Jari, alhamdulillah, tiang pelungguh masih sempat kican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ie beramal. Karena basen baginda Rasulullah sallam, apabila toran wah mati, jari putuskah tao beramal tiang pelungguh. Alhamdulillah, mudah-mudahan selalu ie beramal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selama masih tican sehat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa fi salasin, kecuali araq telu perkare. Nah, saq telu perkare niki yaq amalan siq tiang pelungguh, walaupun jaq meninggal dunie, tetep yaq dateng leq dalem kubur tiang pelungguh kelebihan amal-amal saq telu niki. Saq pertame, basen baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au sadaqatun jariyatun, sedekah jariah. Tiang pungguh lamun teican rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala beguna bersedekah, bersedekah juk fakir miskin, anak yatim, bersedekah juk masjid, membangun masjid, membangun musala, membangun madrasah. Nah, niki yaq amalan siq tiang pungguh, walaupun jaq meninggal dunia, tetap naq jalan, tetap naq dateng dalem kubur tiang pungguh. Saq kedue, basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu. Ilmu saq berguna, ilmu saq bermanfaat. Wah ajah bije jari, wah ajah masyarakat siq ilmu-ilmu saq bermanfaat niki. Apabila meninggal dunia, nane ilmu saq mut ajah niki selalu tamalan, tetap naq dateng leq dalem kubur tiang pungguh kelebihan niki. Saq ketelu, basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa waladun shalihun yad'u lah." Bije jari tiang pungguh saq alim soleh niki karena wah ajah baca Al-Qur'an, wah ajah ulin sembahyang, wah ajah ulin berwudu. Nah, jari indah wah napi aran bije jari saq alim soleh niki. Nah, ie yaq jari doaan mut wah meninggal dunia. Nah, jari selalu tedoaan siq bije jari niki. Nah, niki arepan leq tiang pungguh, wa waladun shalihun yad'u lah niki. Bije jari saq selalu tedoaan apabila antara wah meninggal dunia. Mudah-mudahan nggih, karena mangkin naq tebaca hadis niki pasti tealami siq tiang pungguh. Lamun antara wah meninggal dunia, maraq manik Allah dalam Al-Qur'an, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Karena apabila antara wah setiap saq benyawe leq bawaq dunie niki pasti yaq rasain saq aran mati. Nah, jari teriwayatan mangkin lewat hadis niki, yaq alami siq tiang pungguh apabila antara wah paran aran meninggal dunia atau mati niki. Sampun niki juluq atur tiang, kurang lebih nuhun maaf. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji'u wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapan syair pun riwayat, cerita daripada Ka'ab al-Ahbar, katanya bahwasanya sungguhnya Allah Ta'ala telah menjadikan sepohon kayu di bawah Arasy. Bismillahirrahmanirrahim. Basen ulama saq karang kitab niki, tiang sembeq kitab niki siq pasengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bersifat Ar-Rahmani Ar-Rahimi. Ar-Rahmani kemurahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bawaq dunie niki, napi jarak leq bawaq dunie, bawaq langit, dateng atas langit niki tican doang siq Deside Allah Ta'ala rezeki, tican kesehatan, tican nikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih amben merentan tiang punggung. Jari tiang punggung selalu tican nikmat siq Deside Allah leq bawaq dunie niki karena Allah bersifat Ar-Rahmani, yaitu murah. Kemurahan Deside Allah Ta'ala leq bawaq dunie niki, walaupun te ndeq mati, misal leq bawaq dunie niki masih, ye tican doang sehat, ye tican rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye tican nikmat. Laguq Ar-Rahimi araq leq akhirat jaq berlainan. Mbe amben saq kangen leq bawaq dunie niki patik perintah, nah, ye tican nikmat kebahagiaan eraq leq akhirat niki. Nah, jari basen ulama Ka'bul Ahbar saq ngeriwayatan lewat hadis niki, tatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kayun jarian sopoq lolon kayu saq nike leq bawaq Arasy. Nah, ye tebicara atau teriwayatan lewat hadis niki. Yang bernama Sidratul Muntaha adalah kayu itu beberapa daun dengan bilangan makhluk. Aran lolon kayu saq kayun jarian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bawaq Arasy nike, teparan aran kayu Sidratul Muntaha. Jari kayu Sidratul Muntaha nike ndeq tewikan siq tiang punggung, pulih daun hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala saq piaq kayu nike. Nah, jari tiap-tiap daun lolon kayu Sidratul Muntaha nike, nah, ye tam tercatat aran amben Deside Allah Ta'ala leq bawaq dunie niki, leq daun kayu Sidratul Muntaha nike. Maka apabila itu 40 hari lagi. Apabila naraq sopoq amban Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sise umur karing 40 jelo. Maka gugurlah daun kayu itu atas riba Malikul Maut. Jari daun kayu saq paran aran kayu Sidratul Muntaha saq tertulis aran nike saq karing 40 jelo umur nike langsung geriq daun kayu taoq aran nike tipaq iwaq Malakul Maut. Maka dilihatnya akan yang tersurat di dalam daun kayu itu, disuruhnya malaikat mengambilnya orang hendak mati itu. Demen wah geriq daun kayu Sidratul Muntaha saq tertulis aran saq karing 40 jelo umur nike, langsung serminan si Malakul Maut jari wah keruan ipin aran leq daun kayu nike. Langsung bebase Malakul Maut nike leq sopoq malaikat jari tahen juluq roh saq karing 40 umur nike. Maka dinamakan isi langit akan dia orang mati dan adalah ia hidup orang 40 hari lagi di bumi. Base Malakul Maut lalo jauq aran ni, jauq roh ni jok tu leq langit saq pertame jangke langit saq pituq rapi. Muq siaran, entan karing 40 jelo, yaq lampaq, yaq irup to bawon dunie, sopoq amben Deside Allah Taala saq nini aran. Nah, ie base Malakul Maut, langsung tesiaran tiang pelungguh leq langit saq pertame nike, 40 jelo kengoneq tesiaran karena ie kengoneq sekarat tiang pelungguh leq bawon dunie niki. Maka kata setengah ulama, apabila hampir akan mati seorang hamba Allah itu, Basen sebagian ulama saq ngeriwayatan lewat hadis niki, apabila araq sopoq amben Deside Allah Subhanahu wa Taala hampir-hampir yaq meninggal dunie atau mati. Maka dititahkan Allah Ta'ala akan malaikat menyurat akan namanya dan tempat kematiannya. Langsung Allah Subhanahu wa Taala utus sopoq malaikat jari tukang tulis aran, jari tukang tulis waktu jam yaq meninggal dunie atau yaq mati niki. Maka dibawa malaikatlah surat itu kepada Malikul Maut, maka diambil oleh malaikat maut nyawanya. Wah saq jari tulisan isiq sopoq utusan Deside Allah Taala malaikat nike, wah jari aran tulisan aran dait waktu jam dait mati nike, langsung teserah tipaq Malakul Maut. Demen wah gadingin siq Malakul Maut mun sermin surat nike wah keruan jam, wah keruan detik. Nah, waktu nike nah ie tetep tesugul roh isiq Malakul Maut. Maka kata Abu Lais rahmatullah alaihi, apabila hampirlah akan mati seorang hamba Allah itu, Basen ulama sahabat Baginda Rasulullah sallallahu saq bepasengan Abu Laits rahimahullahu anhu. Jari apabila araq sopoq amben Deside Allah Taala hampir-hampir nyaq meninggal dunia atau hampir nyaq tesuruq roh isiq malakul maut. Maka gugurlah darah di bawah aras, karena salah satu daripada dua titik nama orang dah mati itu. Jari basen ulama niki, waktu saat aran nyaq tesuruq roh sopoq amben Deside Allah Taala siq malakul maut, araq geriq leq bawah aras Deside Allah Taala antare due tetes. Salah sopoq ne geriq tipaq aran waktu saq tesuruq roh isiq malakul maut. Jika titik itu hijau, tanda orang itu celaka. Jari leq waktu saq tesuruq roh isiq malakul maut leq antare saq due tetes geriq leq bawah aras Deside Allah Taala, muq tetesan saq ijo. Ya, ie geriq tipaq aran waktu tesuruq roh siq malakul maut, jari alamat meninggalnya atau mati amben Deside Allah Taala, yan mauq kesakitan, kerugian terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Dan jika ada titik itu putih, tanda orang itu bahagia. Jari araq malik sopoq amben Deside Allah Subhanahu wa Taala tatkale saq tesuruq roh isiq malakul maut, di antare saq due tetes geriq leq bawah aras Deside Allah Taala, muq tetesan saq putih geriq tipaq aran nike, jari alamat kematian amben Deside Allah Subhanahu wa Taala, yan mauq kebahagiaan, yan mauq kesenangan terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Adapun tempat kematiannya seorang itu telah tertentulah tempatnya. Nah, jari soal kematian tiang wong niki wah tertentu, andin araq tiap jauq juk kamar sakit, laguq wah dateng ke perempatan, misal tu puyung. Enggaq nentah jam, enggaq detik, ie wah tao ndaq tesuruq roh isiq malakul maut. Karena ndeqn bau tetundur, ndeqn bau ie tepemaju. Maraq manik Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mane-mane yaq tepesurut araq sedetik atau yaq tepekurang, tepemaju sedetik, ndeqn bau, karena wah enggaq nentah batas, enggaq dateng menit, mun ie wah tesuruq roh isiq malakul maut. Pasang pada menyatakan menyeluruh kemudian daripada keluar daripada jasad. Lanjut riwayat lewat hadis niki mangkin teriwayat leq pasal niki. Suare roh tatkale suaq tesugulan leq awak niki, muq tao beruni, beruni roh nike, nah, ie yaq alami siq tiang pelungguh. Dan tersebut di dalam khabar riwayat daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata ia, Nah, jari saq ngeriwayatan niki sebiniq siq Baginda Rasulullah, karena Rasulullah selalu riwayatan sebiniq. Nah, jari yang riwayatan lewat hadis niki sebiniqan saq berpasangan dengan Siti Aisyah. Iya, riwayat lewat hadis niki. Dan adalah aku duduk bersila di dalam rumah, tiba-tiba masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka memberi salam di atasku. Jari basen sebiniqan si Siti Aisyah, tatkala aku sopoq waktu engkah tokol, base leq dalem bale. Jari selalu-selalu mantuk Baginda Rasulullah ngan anjing atau tame leq gedeng nike langsung ngan salam. Nah, iye base leq riwayat niki. Maka aku pun hendak bangkit berdiri baginya seperti yang ada adatku pada ketika masanya. Jari langsung jawab kalam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, binian Siti Aisyah langsung nganjeng. Care base jang pelungguh, karena ie te adat atau care aturan sebinian Siti Aisyah nike saq sambut Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tatkala saq ngeranjing atau tame leq gedeng nike langsung salam, langsung nganjeng sebinian nike. Kemudian maka sabdanya alaihissalam, duduk olehmu pada tempat engkau barang yang adalah bagimu bahwa engkau berdiri, hai ibu segala mukmin. Laguq leq waktu nike jaq basen Siti Aisyah langsung bebase Baginda Rasulullah saq suruq tokol. Nah, jari langsung tokol basen Baginda Rasulullah, ndeqm kanggo nganjeng, apabila meq nganjeng, karena side ni ie inaq siq selapuq dengan saq Islam. Nah, ie basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq sebinian Siti Aisyah. Maka duduklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mengantar ia akan kepalanya yang mulia atas ribaku. Dimin doang melinggih atau tokol sebinian nike, Baginda Rasulullah langsung melinggih leq sisi sebinian saq nyengken tokol. Jari langsung perbaq tendas yang mulia tipaq iwaq sebinian leq waktu nike. Maka tidurlah ia padahal terlentang atas tangkonya. Nah, jari mesare Baginda Rasulullah sallam leq iwaq sebinian nike, muq rue care entan mesare leq waktu nike ngalaq Baginda Rasulullah leq iwaq sebinian. Maka jadilah aku carikan hubangan pada jenggotnya, maka kulihat padanya 19 merah putih. Dimin wah tedem care base tiang pelungguh, Baginda Rasulullah sallam leq iwaq sebinian, langsung gadingin atau mendure baoq siq sebinian Siti Aisyah, mun sermin leq baoq nike entan araq bulun baoq nike puteq, mun itung-itung araq 19. Nah, ie kelueq mun dait bulun baoq Baginda Rasulullah saq puteq isiq sebinian Siti Aisyah. Maka berpikir aku pada diriku, maka aku kata pada hatiku bahwasanya lagi akan keluar ia daripada dunia dahulu daripada aku. Jari dengan maraq nike tadaq tandait bulun baoq Baginda Rasulullah sallam araq 19 puteq, jari leq dalem pikiran ie basen Siti Aisyah, "Bejulun, ya, meninggal Baginda Rasulullah dait aku." Nah, ie leq dalem ate, leq waktu nike ndeq ikrar suare nike, cume leq dalem pikiran, dalem ate nike. Maka tinggal umat dengan tiada nabi. Jari umat seno ndeq araq ie bedait-dait nabi. Nah, ie leq dalem pikiran leq waktu nike. Maka menangis aku hingga mengalirlah air mataku atas pipiku dan titik ia daripada atas mukanya. Jari langsung menyermin nangis care base tiang pelungguh, sebinian sie leq waktu nike langsung geriq aiq penyerminan nike langsung tetitik tipaq mukaq Baginda Rasulullah sallam saq nyengken mesare leq iwaq nike. Maka juga ia daripada tidurnya. Langsung meleng Baginda Rasulullah leq iwaq sebiniqan luah saq tetipaq siq aiq penyerminan sebiniqan nike. Maka sabdanya alaihissalam, "Apalah yang menangiskan akan biko, ya Ummul Mukminin?" Timin meleng Baginda Rasulullah mun sermin sebiniqan nangis leq waktu nike langsung bebase, "Ya, jaq Ummul Mukminin, nike mbe ape pengongoq, ape mum dait mum alami, ketumben saq dait nangis?" basen Baginda Rasulullah sallam. Maka aku habarkan atasnya akan sebagai habar itu. Jari langsung ceritaq saq mauq alami waktu saq tendoq Baginda Rasulullah, ie mauq ceritaqne basen sebiniqan Siti Aisyah. Kemudian bersabdanya alaihissalam, apalah hal yang terlebih sangat atas mayit itu? Basen Baginda Rasulullah sallam tipaq sebiniqan, upama Ummul Mukminin, ape saq paling keras yan alami siq mayit seno, basen Baginda Rasulullah leq waktu nike. Maka aku kata sabdakan olehmu, ya Rasulullah. Kau jari jawab sebiniqan leq waktu nike, "Ya Rasulullah, ceritaq juluq mah ndeq taon. Coba ceritaq juluq yan alami siq dengan saq mati seno." Nah, ie basen sebiniqan leq waktu nike. Maka bersabda ia alaihissalam, tetap kata olehmu, hai Aisyah. Basen Baginda Rasulullah sallam, oh, kenaq lalo jawab. Maka Ummul Mukminin atau Siti Aisyah kenaq gati jawab, ie basen Baginda Rasulullah sallam. Maka aku kata, tiada ada yang terlebih sangat hal atas mayit daripada waktu keluarnya daripada rumahnya yang dukacita, segala anaknya di belakangnya. Basen Baginda Rasulullah saq riwayatan sebiniq, jari hal saq paling sakit, saq paling keras yan alami siq dengan saq meninggal dunie seno, tatkale saq tejauq sugul leq balen. Nah, ie basen Baginda Rasulullah, karena selapuq bai baloq bije jari nike nangis waktu saq tesugulan nike. Nah, ie wah paling sakit yan alami siq dengan saq mati seno, basen Baginda Rasulullah sallam. Maka berkata mereka itu, "Wah bapakku, wah ibuku," dan berkata ibu, "Wah anakku." Nah, jari karena ie tebilin siq inaq amaq misan ndeq tao, ndeq nangis laguq unin misan, "Oh gamaq inaq, oh gamaq amaq," unin misan. Laguq jari saq meninggal dunie niki, "Oh gamaq anak," unin leq waktu nike. Maka bersabda ia Nabi alaihissalam, "Inilah yang sangat kesakitannya." Nah, ie wah yan alami saq lebih sakit isiq dengan saq meninggal dunie atau dengan saq mati seno, basen Baginda Rasulullah sallam. Maka apalah yang terlebih sangat daripadanya? Aku kata, tiada hal yang terlebih sangat atas mayit daripada ketika diantarkan di dalam liang lahat dan ditimbun tanah atasnya. Malik modal atau pengendike leq Baginda Rasulullah saq lebih sakit malik yan alami siq dengan saq meninggal atau dengan mati seno, tatkale saq tetamaq leq dalem loang kubur nike, mun tetumput siq tanaq nike, nah, ie yaq paling sakit malik yan alami, basen Baginda Rasul sallam. Dan kembali daripadanya oleh segala keluarganya dan segala anaknya dan segala kekasihnya. Karena demen wah tetumput mun tebilin oleh siq selapuq keluarge, siq bije jari, siq kekasih, saq mun paling kangen masih mun tebilin oleh leq waktu nike. Dan diserah oleh mereka itu akan dia kepada Allah Ta'ala serta perbuatannya. Sambil saq berangkat oleq, sambil saq beruni serah. Gane amaq kake ente serah, papuq malik jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait mbe je ruan suan gawe seno, serah jok Allah Ta'ala. Nah, ye oleq sambil saq oleq. Nah, ye sampun sakiti siq dengan saq mati seno, basen Baginda Rasul sallam. Maka datang akan dia oleh Mungkar wa Nakir pada kuburnya. Nah, jari demen waktu bilin oleq siq kekasih ni, siq keluarge nike, ye ampun teutus malaikat Mungkar dait Nakir dateng tame tu di dalem kubur nike. Maka bersabda ia, "Ya Ummul Mukminin, apalah yang terlebih sangat daripadanya atas mayit itu?" Ocap cerite basen Baginda Rasul sallam, "O gamaq Ummul Mukminin, ape saq lebih sakit malik an alami siq mayit seno?" Nah, ye basen Baginda Rasulullah, tipaq sebiniqan leq waktu nike. Maka aku kata, Allah dan Rasulnya yang terlebih mengetahuinya. Jari jawab sebiniqan Siti Aisyah, hanye yaq taon atau yaq wikan saq lebih sakit an alami siq mayit seno hanyalah Allah dan Rasul. Nah, ye saq lebih wikan, nah, ye basen Siti Aisyah leq waktu nike. Dan sabda Nabi alaihissalam, "Hai Aisyah, bahwa yang terlebih sangat hal atas mayit pada ketika masuk atasnya orang yang memandi di dalam rumahnya." Basen Baginda Rasulullah, gamaq Siti Aisyah, yan alami malik siq mayit seno saq lebih sakit tatkale saq tame tukang pandiq juk tu leq dalem bale, basen Baginda Rasul sallam. Maka dikeluarkan cincin pada ketika muda daripada jarinya. Nah, jari leq waktu nike muq telegaqan ali-ali, nane ndaq bedoe ali-ali karena yan tepandiq. Nah, jari waktu saq telegaqan ali-ali nike, nah, ye yan alami saq lebih sakit isiq saq meninggal dunie nike. Dan ditinggalkan ia akan baju alasnya daripada badannya. Karena bijak ngon pekakas kain, kelambi nape semua pasang ngon kameng, kawih leq waktu nike, bih telegaq karena yan tepandiq. Maka pada ketika demikian itulah menyerunya ketika melihat akan dia bertelanjang dengan suara yang mendengar akan dia. Nah, jari leq waktu nike tepanggongan tekulaqan kain ngaraq sekeq, waktu yaq tepandiq nike, nah, ye taon dateng roh nike nyambang, waktu yaq tepandiq nike menteleq ruen awak nike terlanjang ulin paran siq roh nike, nah, ye taon buki bekaroh roh nike sampai dengan isiq pun isiq awak nike. Oleh tiap-tiap makhluk melainkan jin dan manusia tiada mendengarnya. Dan selapuq makhluk-makhluk saq ndeq tao becerite leq bawon dunie niki tican dedengah tebeng dedengah siq Deside Allah Taala, saq ndeq tebeng dedengah jin dait manusie, ye ndeq tebeng dedengah siq Deside Allah Taala. Lamun saq tebeng dengah tiang pelungguh ndeq bani yaq pandiq mayit nike atau ndeq bani yaq lembaq. Lamun saq tebeng dengah siq Deside Allah Taala. Kemudian berkata ia, "Dengan nama Allah, hai orang yang memuliakan daku, aku mintakan diko dengan nama Allah bahwa engkau tinggal kainku dengan lemah lembut." Jari siq mayit nike, "Dengan nama Allah, gamaq tukang pandiq, adeng-adeng tan oros kain tie, adeng-adeng tan panggongaq kain tie, solah-solah entan," ye uni siq mayit nike. Maka bawa pun Qila malikul maut. Karena aku seni nani, karena sementara seberaq awak seni seistirahat. Karena wan tegoyang, wan tenaperan tepelauq tepedayaq siq malakul maut, muq sakit laloq kuning siq mayit nike. Dan apabila dituangkan atasnya air, berseru pula ia seperti demikian itu pula. Demen waktu saq tepandiq mutetulingan aiq, leq waktu nike langsung bekaroh malik siq mayit nike. Maka berkata ia, "Dengan nama Allah, wahai orang yang memandikan aku, dengan nama Allah, jangan engkau tuang air engkau yang panas." Uni saq bekuih siq mayit nike malik, "Dengan nama Allah, gamaq tukang pandiq, kendeq bae tulingan aiq siq pandiq sesanter laloq panas," nuni leq waktu nike. Dan jangan air yang sangat sejuk, bahwasanya jasadku terbakar daripada bekas tanah tinggal nyawa itu. Dait mode ndeq pandiq aku seni siq aiq saq santer laloq enyet. Karena awak aku seni santer laloq panas, kotong awak aku seni bekas aran waktu sugul roh siq malakul maut, uni siq mayit nike. Maka apabila ada dimandi oleh mereka itu akan dia berkata itu dengan nama Allah. Malik beruni siq roh, malik siq naper siq mayit nike dengan nama Allah, uni siq roh nike. Hei orang yang memandi, jangan kamu sentuh akan daku, akan sebagai sentuh yang kuat. Nah, jari uni leq waktu saran topong, waktu saran tosok tesabun, gamaq tukang pandiq dengan nama Allah. Adeng-adeng entan dosok, adeng-adeng entan tegal, sakit laloq keni, uni tuki bekaroh siq mayit nike. Maka bahwasanya jasadku itu luka dengan sebab keluar itu. Karena awak aku seni toto taq lokaq, toto taq loloq, toto taq bongkang, karena sebab sara waktu sugul roh aku seni. Nah, iye uni bekuih bekaroh siq mayit nike. Dan apabila selesai daripada mandinya diantarkan dia pada kafannya. Wan saq selesai, wan saq engkah tepandiq, langsung topong tejauq juk tu, taoq saq tebokos. Dan diikatkan dia pada tempat kedua kakinya, menyeru ia akan dia dengan nama Allah, orang yang memandi, jangan kamu ikat akan kepalaku hingga aku lihat akan muka ahliku. Dimin wah jari bokos, muq tetaliq naen, tetaliq king. Muq karing ulun, ndeq tebungkus, yaq tetaliq langsung bekuih bekaroh siq mayit nike. Gamaq tukang pandiq, tukang bokos, kendeq mane bungkus ulun juluq. Sehingga aku seni aden bisiq teleq ruen mukaq, aden bisiq teleq ruen muen, selapuq ahli keluarge seno, uni siq mayit nike. Maka bahwa inilah akhir penglihatan aku bagi mereka itu. Karena terakhir kali tumben kasani ngowoq leq dalem waktu saat jelo seni, uni siq mayit nike. Maka aku pada hari ini aku berceraikan mereka itu dan tiada aku lihat akan mereka itu hingga hari kiamat. Karena leq waktu saat umat seninane yaq berpisah, yaq bekelin mun ndeq yaq taruan malik selapuq-lapuq seni jangke jelo kiamat, tuni si mayit nike. Maka apabila keluar mayit itu daripada rumahnya, menyeru ia dengan nama Allah, jemaahku, jangan kamu menyegerakan daku hingga aku berwida akan kampungku. Wah saq jari solah tebungkus tetaliq mayit nike mangkin yen tejauq sugul leq bale nike. Langsung bekui bekaroh malik si mayit nike gamaq tukang pandiq kendeq becat laloq entan sugul juluq, karena aku seni araq uning kiaq memesen, araq uning kiaq beruni juluq aku leq selapuq saq araq te leq bale seni. Nah, ie uning si mayit nike. Kemudian menyeru pula, "Hai jemaahku, aku tinggalkan istriku bujang, maka lazim atas kamu bahwa jangan kamu menyakiti akan dia." Jari leq waktu saat nike malik beruni si mayit nike, gamaq jamaah saq lueq, karena nani aku jaq bilin seninaq seni, ian bajang, ian jari mo keniq bae pade pesakitan, keniq bae pade siliqan, kuni leq waktu nike. Dan akan segala anak yatim, maka lazim atas kamu bahwa jangan kamu menyakiti akan mereka itu. Dan nani ane yaq pade dengah unin sugulan suare julu malik setengah siq aku. Karena ni anak aku seno yaq bilin jari anak yatim, mu keniq bae pade sakitan, keniq bae pade siliqan, kuni leq waktu nike. Maka bahwasanya aku pada hari ini, aku keluar daripada rumahku dan tiadalah aku kembali kepada mereka itu selama-lamanya. Karena leq waktu saat seni nani aku seni yaq berpisah. Karena aku seni nani yaq sugul leq dalem bale seni, mun ndeq yaq bedait malik ndeq kataruan, karena aku seni ndeq katulak selame-lame, nuni si mayit nike. Dan apabila diantarkan akan dia atas jenazahnya, berkata ia dengan nama Allah, "Hai jemaahku, jangan kamu segerakan daku hingga aku dengar akan suara ahliku." Jari demen wah yaq tetamaq leq dalem kurung batang nike malik bekui si mayit nike gamaq jamaah kendeq becat laloq entan jauq juluq, sehingge adeq dengah unin selapuq ahli keluarge seni juluq ape unikane, unin si mayit nike. Maka bahwa aku pada hari ini, aku berceraikan mereka itu hingga hari kiamat. Karena selueq-lueq saran semeton kadang jari seni nani aku yaq bercerai, yaq berpisah, yaq bilin si aku seni nani, muq ndeq kaq bedait jangke jelo kiamat, tunin si mayit nike. Maka apabila ditanggung akan dia atas jenazah dan melangkah oleh mereka itu dengan tiga langkah, menyeru ia dengan suara yang mendengar akan dia. Demen wah jari kurung batang tetumbuk solaq mun telembah. Demen no tukang lembah je belengkaq telu kali, malik ie pun bekui bekaroh si mayit nike. Oleh tiap-tiap suatu melainkan jin dan manusia tiada mendengarnya. Jari suare si mayit nike. nike selapuq makhluk-makhluk leq bawon dunie niki pican dedengah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeq tebeng dedengah siq Deside Allah Ta'ala itu jin dait manusie. Dan berkata roh itu, "Dengan nama Allah, hai kekasih dan hai saudaraku dan hai anakku, jangan diperdayakan kiranya akan kamu oleh dunia seperti diperdayakan daku." Nah, jari uni si mayit nike waktu saq teponggoq nike, gamaq akal kenaperan anak jari, gamaq selapuq semeton kadang jari, selueq seni bai baloq seni, kendeq bae yaq bau tepedayaq siq dunie, yaq tetipuq isiq dunie, karena dunie seni tipuan, mantang saq tipuq aku seni, uni si mayit nike. Dan jangan dipermain dengan kamu oleh zaman seperti dipermaini akan daku. Muq kendeq bae naq yaq bau tepermainan isiq zaman, karena zaman mangkin niki lueq laloq sul tetipuq, lueq laloq permainan leq zaman-zaman saq mangkin niki. Mading kendeq bae pade bau tepermainan atau tetipuq siq zaman seno, mantan saq tipuq aku, uni si mayit nike. Dan mengambil iktibar olehmu dengan daku. Muq nani pade teliq ruan aku seni, karena aku seni ye mate, kian pade mati selapuqan seni, uni si mayit nike. Maka bahwasanya aku tinggalkan akan barang yang aku himpunkan bagi warisku dan tiada menanggung oleh mereka itu daripada kesalahanku. Karena arte bende seno ndeq naraq jaq tao jauq siq aku, yaq kadeqan doang. Muq nani ruen kesalahan aku seno, ndeq yaq tao tolong siq gerap siq arte bende seno, uni si mayit nike. Dan atas dunia itu dihabiskan akan daku Allah Ta'ala dan kamu menuntut berlezat-lezat dengan dia. Karena leq bawon dunie seno nyekaq saq pete naraq rezeki tie tetep tebeng siq Deside Allah Taala timaq jaq lali-lali. Laguq nani leq waktu saat seni muq nani serezeki arte seno kadeqan siq muq ie, simaq pade berpoya-poya, ie simaq pade bermain-main, ie simaq pade sedaq etaq, uni si mayit nike. Kemudian tiada mendoa kamu bagiku. Muq saq pade inget juk aku seni laun yaq doaan aku, uni si mayit, atau sedekahan aku, uni si mayit nike. Kemudian maka apabila sembahyang mereka itu atas jenazah dan kembali setengah anginnya dan segala tulangnya. Kalau langsung tesembahyangan, leq masjid, di mana iras tesembahyangan, langsung uleq nini meroq dengan sembahyangan nike. Tebilin uleq sebagian isiq saq sembahyangan nike. Maka berkatanya, "Dengan nama Allah, hai saudaraku, akulah mayit yang lagi akan kamu lupakan daku." Unin beku si mayit nike malik waktu saq tebilin uleq, "Dengan nama Allah, gamaq jemaah saq lueq seni, yaq bilin, karena nani wah taon aku seni wah jari mayit, aku seni nani muq pade bilin," kuni leq waktu nike leq dalem masjid nike. Jikalau sekarang kamu ingat akan daku sekalipun. Walaupun jaq tetep inget endah aku seni atau teliq ruan ke aku seni masih, yaq pade bilin, kuah nani uleq, uni si mayit nike. Dan tetap jangan kamu lupakan daku dengan bersegera ini dahulu daripada bahwa kamu tanam akan daku hingga kamu teliq tempat aku. juluq. Waktu jalan nani pade lalo periksaq tokat oloq seno, berembe ruen tokat soloq aku seno. Araq keno apah tato ape jari sangu tato berembe kebeleq, berembe kegaluh. Ie pade periksaq juluq, ie ampun tamaq aku to leq dalem leloang seno ne, je mayit nike. Dan wahai saudaraku, bahwasanya adalah aku ketahui bahwa muka mayit itu terlebih sejuk daripada zat lain pada hati orang hidup. Oh, gamaq semeton nani jok taun idap waktu rasen sareng mukaq muen dengan mati seno, ndeq naraq kancen pade kekenyet ape-ape simaq bandingan, sangkaq lalo enyet sareng mukaq atao muen dengan mati seno, ne, si mayit nike. Dan tetap janganlah kamu kembali dengan bersegera ini. Mungkin ndeq baya becat lalo ie pade bilin juluq, une si mayit nike. Maka apabila mengantarlah mereka itu akan dia di sisi kuburnya. Demin luaq lalo tesuguh leq masjid langsung tejauq, lalo juk kubur. Demin dateng kubur tepanggung, leq baun kubur juluq sendeqman tetamaq juk luang nike. Maka berkata ia, "Dengan nama Allah, hai jemaahku dan hai saudaraku, aku serukan kamu dan tiada kamu serukan daku." Jari uni leq waktu nike gamaq jamaah saloe, gamaq sahabat, aku doang kan begelomong ni saq pade peringet side, saq pade ajah side, laguq side kembeq angkaq pade teboq, ndeq naraq unin miaq peringet aku, naraq unin miaq ajah aku. Nah, ie uni si mayit nike. Maka apabila diantarkan oleh mereka itu akan dia pada liang lahatnya, berkata ia, "Demi Allah, hai segala warisku, tiada kuhimpunkan harta yang banyak daripada melainkan aku tinggalkan dia." Uni si mayit leq gamaq jamaah saloe, gamaq waris kaku seni. Ndeq naraq gune, ndeq naraq keneng siq kubur arte saloe seno. Ie tinggalan doang, ndeq naraq ie tao jauq isiq aku seni, uni si mayit nike. Dan bagi kamu, lala engkau ingat akan daku dengan membanyakkan berbuat kebajikan oleh kamu. Mun nani pade inget-inget, entan mun inget jok aku seni, entan maq pade mati, mun kendeq bae, pade ndeq kuat-kuat, entan pade gawe amal kebaikan, uni si mayit nike. Dan aku ajarkan akan kamu akan Quran dan akan adab. Keruan, karan baraq care entan dengan bace Al-Quran, adab dengan care entan yaq dengar Quran, yaq jauq Al-Quran seno, uni si mayit nike. Maka jangan kamu lupakan akan daku daripada mendoakan akan daku. Mun nani kendeq bae, pade lupaq jok aku seni, karne aku seni ndaq nyaq arepan doa-doa seno. Ye dah, ye arepan kendeq bae pade lupaq jok aku seni, uni si mayit nike. Dan atas inilah hikayat Abu Balaba radhiyallahu anhu, yaitu barang yang diriwayatkan bahwasanya bermimpi ia pada tidur seolah-olah kubur itu sungguhnya telah pecah. Lanjut riwayat lewat hadis niki mangkin saq teriwayatan niki sopoq ulama saq berpasengan Abu Balabah. Jari basen ulama Abu Ghulabat niki, waktu saq aran mesare atau tedem nike tican mimpi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lumbar jok leq dalem eleq kubur. Jari semeno kegalung kubur nike mun sermin dalem mimpi nike siq ulama Abu Ghulabat nike, selapuq kubur nike ie ngalaq doang kementan sermin leq dalem mimpi nike. Dan sungguhnya segala mayitnya telah keluar sekalian mereka itu daripadanya, dan duduk ia sekalian mereka itu atas tepi kuburnya. Jari tan sermin di dalem mimpi nike siq ulama Abu Ghulabat nike kubur saq aran nike langsung tuis isi selapuqan. Dimina tuis leq kubur nike muq congok tuh leq sedin kubur ndan tan congok mayit nike. Dan seolah-olah antara hadapan tiap-tiap seorang daripada mereka itu tambah daripada nur. Nah, jari meno galuh kegenah mun kubur nike selapuq tuis, selapuq ipe nike bedoe pesajiq, tulis julu no pesajiq nike nyale. Nah, ie jari nur cahaye nie surun tenang tandur pesajiq saq araq leq julu nike. Dan melihat ia pada barang antara mereka itu seorang laki-laki daripada orang sekampung mereka itu, tiada melihat antara hadapannya itu suatu daripada Jari araq sopoq musremin leq dalem mimpi saq teleq kubur nike araq sopoq dengan mame. Jari saq mame nike kembeq angkan peteng bongeng taoq entun ndeq naraq cahaye, ndeq naraq jari tangon. Peteng bongeng taoq leq waktu nike nain tan sermin isiq ulama nike. Maka aku tanya akan dia. Nah, langsung ketuanan. Napi aran mayit saq peteng bongeng nike siq ulama Abu Ghulabat nike. Maka aku kata, apalah bagiku tiada aku lihat antara hadapanmu itu nur seperti orang banyak. Jari basen ulama Abu Ghulabat nike leq mayit saq mame peteng bongeng nike, yauq jamaq kaken perasaq, karan aku seni kembeq angkan mesaq-mesaq ndeq naraq tangon. Kembeq angkan mesaq-mesaq saq peteng bongeng lalo taoq, ie basen ulama nike. Maka jawab mayit itu bahwa adalah pada sekalian mereka itu anaknya dan tulangnya minta doa oleh mereka itu akan mereka itu. Jari jawab mayit saq peteng bongeng nike, oh gamaq ulama, karena saq tenang tandur nike karena anak jarin, karena keluarge, karena semeton ndeq nuat telupaqan, saq tedoaqan, nah, ie beng saq tenang tandur lalo taoq, ie jawab mayit saq peteng nike. Dan memberi sedekah karenanya, itulah balasannya dinugerahi Allah Ta'ala. Dan ninuaq ndeq tesedekahan siq bije jarin, siq keluarge, mut teniatan ie. Nah, jari ie sing tebales tican anugerah, tican siq Deside Allah Ta'ala ketenangan, tican kemewahan siq Deside Allah Ta'ala, ulih siq pernoaye peteng bongeng nike. Dan ada bagi aku seorang anak yang tiada saleh dan tiada minta doanya kendaku. Mo aku seni bedoe anak kare sekeq. Jari anak sekeq senun bae, inget juk aku, ya doaan aku nin luah, ya sodakohan aku nin luah. Isiq anak aku sekeq senun inget aku ni si mayit nike. Dan tiada ia memberi sedekah karena aku, sebab inilah tiada takut daripada cahaya di hadapanku. Karena anak aku senu, ndeq uah bae inget sedekahan untuk aku. Ndeq uah bae inget doaan aku, nah, ye sebab aku seni saq peteng bongang taoq, ye sebab aku seni ndeq bedoe pesaji, ndeq bedoe tangu, ndeq bedoe nur cahaya, sebab anak aku senu ndeq uah inget juk aku ni si mayit nike. Maka sekarang pun kemaluanlah aku antara segala orang sekampungku. Muq nani aku seni santer lalo isiq malu, santer lalo isiq lile, aku seni meni keluiq kancang karan sebebani leq taoq seni memesaq-mesaq. Mesaq-mesaq semeni ruang keni peteng bongang taoq, uni si mayit nike. Maka terkena jugalah Abu Qalabah daripada tidurnya, lalu dipanggil ia akan anak mayit itu. Jari ulama nike kocap cerite dengan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung meleng. Ulama nike demen meleng, ulama nike langsung lalo boyaq anak si mayit nike. Maka dicerita oleh Abu Qilabah akan dia dengan barang yang dilihatnya di dalam mimpi itu. Nah, jadi dimina wadai ulama nike dait anak mayit saq peteng bongang nike langsung cerite. Oh, gamaq tatiq nune kesolah side ape poroq meleq baun dunie seni. Karena mudian aku mimpi tican siq Allah Taala leq kubur senu, mumenu kegaluh kubur senu dengan mewah, tenang, tandur, seneng, bahagie, mu amaq senu jaq susah peteng bongeng, taon amaq senu, ye kembeq side tatiq. Meno basen ulama nike. Maka sahut anaknya itu akan Abu Qilabah bahwa sekarang taubatlah hamba di hadapan Tuhan hamba. Jadi langsung bejawab anak niku, lamun meno jaq ulama nani aku seni, ye bertobat. Ye bertobat julu side Allah Taala, aden ye jadi saksi engke di julun. Dan bertobat nani aku seni, ini si anak nike. Dan tiada hamba kembali lagi kepada berbuat maksiat selama-lamanya. Karena aku seni nggak poroq begawean maksiat. Ndeq kuah enget jok amaq, ndeq kuah enget jok selai-sai, cuma nggak poroq aku sing begawean maksiat doang. Nani muq begawean maksiat seno muq engkah keiur-iur. Yaq lepas sama sekali, muq yaq bertobat, ndeq ulangan malik. Ni si anak si mayit nike. Setelah mendengar, masgullah ia dengan berbuat ibadah kepada Allah Ta'ala serta minta doanya kepada bapaknya. Nah, jadi demen berjanji tipaq ulama nike mun langsung gawe perintah-perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun doaan amaq, mun zikiran amaq, mun sadakohan amaq, mun doaan tunasan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ditakdir Allah Ta'ala lalu atasnya zaman mimpi oleh Abu Qilabah pula kali yang lain di dalam tidurnya. Lantaran leq waktu satu saat ulama nike malik, waktu zaman sari nike tican mimpi siq Deside Allah Ta'ala, lumbar jok kubur nike malik baratan seoneq nike. Dan ia akan nur antara hadapan, demikian laki-laki itu terlebih percaya daripada saq peteng bongong ngoneq nike mekembe akan tenang tandur. Tenang tandur taoq onto malik galuh genah, mewah tubah agil siq tenang dibine maraq jelo. Nah, ie ruen ketenangan siq poq saq peteng ngoneq nike. Dan terlebih banyak daripada nur segala sahabatnya. Dait ie lueqan malik, ie kayean malik, napi aran ie tenangan malik, dait pade suah bejulu tenang ngoneq nike. Maka berkata ia bagiku, "Ya Abu Qilabah, telah membalas akan diriku oleh Allah Ta'ala akan kebajikan." Langsung beruni siq saq bongong ngoneq nike. Oh, gamaq dane ulama, aku seni wah tebales. Wah tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kebaikan-kebaikan, ketenangan, kemewahan aku seni. Nah, ie jawab mayit saq potong ngoneq nike. Maka sungguhnya lepaslah aku daripada malu akan jiran. Mun nani aku seni wah engkah kelile engkah malu, aku seni selapuq kance saq bareng bebali seno, karne wah pade tetican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nani, ni siq mayit nike. Syahdan. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji'un. Tes, dicoba tes. Pasal pada menyatakan seru daripada langit dan tersebut di dalam khabar. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkin saq teriwayat leq bab saq kelime niki seru, yaitu suare peringetan saq keturunan leq langit. Nah, ie mangkin saq teriwayat leq bab saq kelime niki. Maka apabila berdiri roh akan badan diseru orang daripada langit tiga kali seru yang amat kuat. Dimin wah tesugulan roh leq awak niki siq malakul maut langsung tepenganjeng, yaq peteturunan suare peringetan telu kali leq waktu saq tepenganjeng roh nike. Hei anak Adam, adakah engkau tinggalkan dunia atau dunia meninggal ia akan dikau? Muni suare saq pertame leq waktu nike, "Ih, gamaq anak Adam," muni suare saq turun leq langit nike. Apakah side ni yaq tinggalan dunie, atau side yaq tetinggalan siq dunie, yaq tadeq siq dunie? Jari arti nike tiang pungguh yaq bilin dunie niki yaq tadeq, nitiniq saq dunie yaq bilin. Nah, jari tiang pungguh yaq bilin kena yaq meninggal, yaq bilin yaq mati, maraq manik Allah dalam Al-Qur'an, "Kullu nafsin dzaiqatul maut," selapuq saq benyawe niki pasti yaq mati, yaq bilin dunie niki. Nah, ie pun genit sedemen lalo leq dunie niki, kena dunie niki luas arti daripade dunie niki. Dan ada engkau himpunkan dunia atau dunia menghimpunkan dikau? Uni suare saq kedue teturun ate langit nike jari peringatan leq tiang pelungguh, "Eh, gamaq anak Adam, apakah engkau atau side seni yaq kubur dunie, atau side yaq tekubur dunie?" Jari lamun tiang pelungguh yaq tekubur siq dunie niki, burung taq gaweq perentah Allah Taala leq surut lali. Saq gaweq dunie, dunie doang mut poroq kena wah tekubur. Jari tiang pungguh kowor, ati ntat kowor dunia niki, apabila nara ulama piaq pengajian, jeraq lepas dunia ni juluq, simpan bilin dalam ngaji. Demen araq unin azan, leq masjid atau leq musala, lepas pegawean berembe-rembe, kan nikmat gaweq lepas juluq, simpan bilin lalu berjamaah. Jadi lamun taq itiang pungguh meq tekowor siq dunia, timaq dengan gebang santun, lebih teguq pegawean siq oleh iman, iye tanduk tekowor siq dunia, karena abot lalu gaweq perintah Deside Allah Taala. Dan adakah engkau bunuhkan dunia atau dunia membunuhkan dikau? Uni saq ketelu ni gamaq anak Adam, nani side ni yaq tebunuh siq dunia, temateq siq dunia, atau side yaq mateq dunia. Karena berembe entan nani tiang pelungguh nike, ie pade ati saq baruq nike, berembe-rembe kedemen saran begawean dunie, apabile dateng panggilan Allah, lepas juluq adeq ndeq temateq. Karena mun temateq siq dunie wangkah nerake, enggaq ne poroq dunie timaq dengan ngebang masih satu. Bah sembahyang kepada kanggan lebih waktu. Ie tesuruq siq pegawean dunie, jari lamun temateq siq dunie. Karena teriwayat siq Baginda Rasulullah di dalam sepotong hadis, basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bismillahirrahmanirrahim. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Sai-sai gumugut demen laloq leq bawon dunie, jangkat lali leq perintah Deside Allah Taala, ra'su kulli khati'atin, yan jari kepale kejahatan, eraq to, leq jelo kiamat, leq dalem nerake. Ie tetep toloq siq Deside Allah Taala, lamun taq jari dengan lali atau gumugut demen laloq leq dunie niki. Dan apabila diantarkan atas tempat mandi itu, diseruakan dia dengan tiga kali seru yang amat kuat. Demen taran paran wah mati, yaq topong, yaq lalo tepandiq. Waktu saq topong tepandiq, malik teturunan suare leq langit nike telu kali. Waktu saq tepandiq nike. Hei, anak Adam, di manalah badan engkau yang kuat, apalah yang jadi doib engkau? Demen topong doang, siq tukang pandiq, yaq lalo tepandiq, sugul suare leq langit nike malik. Igamaq anak Adam, mbe lain kekuatan saq uiq seno, mbe lain kekuatan saq oleq seno, nani engkam lemah, ndeqm tao kembe-kembe. Nah, ie seno lupaq, wah, lupaq isiq kuat, sareng kawi tenage seno leq dunie, lupaq entan jari dengan topong. Nah, ie ni suare nike. Dan di manalah lidah engkau yang fasih, apalah yang mendiamkan dikau? Dait mbe lain suare, muni saq kedue, suare menyengkam saq irup leq bawon dunie seno araq doang jawab. Ande maq tenaq lalo gaweq kebaikan, ande taq tenaq lu ngecor jok masjid, lu ngecor jok musala, ngecor jok madrasah, misal. Ye, juluq maq kake, aku repot lalo, lemaq-lemaq kemilu juluq aku mane-mane nembok. Nembok-nembok, udah tiniq mauq, si repot, si pegawean. Angkam teduq nani, mejil entam toros, entam topong, angkam ndeq tao raos, ndeq tao palaq, ndeq tao sili. Nah, ie ni suare nike, waktu saq topong lalo tepandiq. Dan di manalah segala kekasih engkau, apalah yang meliharakan dikau? Dait mbe lain batur, mbe lain sini nanak, saq mum kangen seno leq bawon dunie seno. Nyengkam saq sehat, enggaq ne poroq disuruh ketungkulan angkam ndeq teturut nani. Enten mesaq nani mun dengan bapak keyai doang jari kole, jari ponggoq, jari jauq. Mun mbe lain saq mum kangen-kangen seno nani. No ni suare nike saq ketelu, waktu saq tepandiq nike. Kemudian maka apabila diantarkan pada kapan diseru orang dengan tiga kali seru yang amat kuat. Rasulullah saq selesai tepandiq, yat lalo topong tejauq taoq saq tebokos. Malik teturunan suare leq langit nike telu kali saq santer dahsyat, santer beleq muni leq waktu nike. Hai anak Adam, engkau berjalan kepada perjalanan yang jauh dengan ketiadaan bekal. Muni saq pertame suare nike waktu saq tebokos. Niki jari peringetan leq tiang maupun pelungguh. Gamaq anak Adam, nani perjalanan siq laiq ciq perjalanan santer lalo jaoq. Mu pire jari bekal, ape jari bekal nani lamun ndeq bekal, lamun ndeq sangu. Coba mangkin juluq jari dalil leq bawon dunie niki, lamun ndeq bedoe beras, lalo bedupaq nambah, lalo merampek, mun ndeq bedoe kepeng, lalo mengkulik. Mulai maq mbe ite mengkulik. Nah, ie unin suare nike. Nani ie melampaq saq ndeq naraq lain tutuq, saq santer lalo jaoq kelampanan ciq, pire jari bekal, pire jari sangu. Nah, ie unin, napi aran suare nike? Napi jari sangu ibu bapaq? Lamun teleq, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Enggaq nah jari sangu tu, patiq perintah Deside Allah Taala, ie gawe amal kebaikan. Enggaq nah jari sangu nike. Dan engkau keluar daripada rumah engkau, maka tiada kembali selama-lamanya. Nah, jari nani apabile maran wah sugul, eleq bale sugul lawang, ndeq miaq tulak selame-lame. Jari artin perjalanan jaoq nike kengoneq saq nganti leq kubur nike pire jute taun, wallahu a'lam. Nah, piaq jari sangu juluq leq kubur nike. Nah, ie tetujuan jari peringatan leq tiang pelungguh, entan perjalanan jaoq nike kengoneq saq nganti leq kubur nike pire jute taun jage kengoneq nike Allah Taala dawek wikan. Lamun te ndeq bedoe sangu, pade ketalap mari dunie niki lamun ndeq bedoe sangu, ndeq bedoe bekal. Dan engkau tinggalkan kuda dan tiada engkau kendarai seumpamanya selama-lamanya. Tecontoh tunggangan leq bawon dunie niki jaran, laeq zaman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie taoq dengan linggiqin jaran para sahabat seiring Baginda Rasulullah berperang. Lamun mangkin paling ndeq montor saq aji 40 jute, montor. Lain mobil, mobil aji 100 jute. Ie mut tunggang ndeq taq tao jauq, mule ie suruq taq ketungkunan. Ndeq taq tao jauq tunggang-tunggangan seno, ngetu ndeq tadiq doang. Lamun te ndeq bedoe amal kebaikan niki. Dan jadilah engkau kepada rumah yang sangat huru-haranya. Muq bali yaq tipaq muni suare nike, bali saq sanget isin haru-hare. Bali saq haru-hare niki due kemungkinan yen jari. Apabile lueq bedoen amal soleh, nah, ie bali nike saq haru-hare penoq isiq nikmat-nikmat Allah Taala. Laguq lamun ndeq bedoe bekal amal soleh, nah, jari ie bali nike penoq siq azab-azab Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan apabila ditanggungkan akan dia atas jenazah, diseru akan dia tiga kali seru yang amat kuat. Demen wah jari bokos solah siq Bapak Kiai, Bapak Pengulu langsung topong juk tu oleq kurung batang. Malik keturunan suare leq langit nike telu kali saq dahsyat atau beleq muni leq waktu nike. Hai anak Adam, engkau berjalan kepada perjalanan yang jauh dengan ketiadaan bekal. Dan apabila ditanggungkan dia atas jenazah, disuruhkan dia tiga kali seru yang amat kuat. Wah saq jari tebokos, tepanggung leq kurung batang, jok saq jari bokos nike malik keturunan suare dahsyat sebeleq unin telu kali leq waktu nike. Hai anak Adam, Sebab baiklah bagi engkau jika adalah amal engkau itu taubat. Jari suara nike waktu saq tepanggung tetamaq leq kurung batang nike, gamaq anak Adam sesolah-solah, sebagus-bagus perjalanan nani tie apabila muah bertobat terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Karena mangkin doyan lemaq saq toaq tu tetobat, lemaq saq toaq tu tepacu. Ini kena menolong sebagian. Detan diriq lemaq arut mati, tolak mati, ndeqman bertobat. Nah, ie unin suara nike, sesolah-solah yaq jari sanggup, yaitu muah teterimaq tobat. Dan mangkin kesempatan masih tican irup di sisi Allah Subhanahu wa Taala, kuat-kuat tunas ampun, kuat-kuat beristighfar. Karena Allah no Maha Ghafur, Allah no Maha kasih sayang leq ambe. Apabila ente milih bertobat, berembe-rembe kelueq salaq, yaq teampun siq Deside Allah Taala laguq engkah gawe kesalahan seno malik apabila antara dua bertobat niki. Dan sebaik-baik bagi engkau itu jika ada amal engkau itu kebajikan. Uni saq kedue suara nike malik sesolah-solah, sebagus-bagus perjalanan nani apabila persiapan seno amal soleh, amal kebaikan. Ye uni suara nike. Dan sebaik-baik bagi engkau jika adalah menyerta engkau itu ridho Allah Ta'ala. Dan sebagus-bagus, sesolah-solah perjalanan tie bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala no redha, Allah Ta'ala seneng, Allah Ta'ala gembira, bedait amben kene leq bawon dunie niki selalu gawe perintah, taat, takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq uah gawe larangan. Leq mate nike bedait dait Allah Ta'ala, Allah Ta'ala redha, Allah Ta'ala seneng, nentu-nentu bali saq penoq siq nikmat-nikmat Deside Allah Ta'ala, tetep leq kubur nike. Dan sejahat-jahat bagi engkau jika menyerta engkau itu marah Allah Ta'ala. Selengeq-lengeq ye tempuh leq dalem perjalanan nike bedait dait Allah Ta'ala, Allah Ta'ala murka, Allah Ta'ala menggah karena siwaq napi aran isiq saq tempoq-tempoq diriq kene lemaq bertobat, lemaq bertobat, ndeq tao diriq mate ndeq tao bertobat. Nah, jadi bedait dait Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi mate nike jadi Allah Ta'ala murka, Allah Ta'ala menggah, nentu ye toloq leq bale saq teparan aran bale saq penoq siq azab-azab leq dalem kubur nike. Dan apabila diantarkan mayit itu karena sembahyang disuarakan dia dengan tiga kali suara yang amat kuat. Mangkin topong ye lalo tesembahyangan baik leq masjid maupun leq musala, malik teturunan suare saq dahsat beleq gati uni leq waktu nike laguq ndeq tedengah siq dengan saq lembah. Mun taq tedengah dengan lembah jom tetimplak. Laguq mayit nike jahit ape mun dengah uni suare-suare nike. Jari, "He, anak Adam," muni suare nike waktu saq tepongkoq ye lalo tesembahyangan. Hai anak Adam, tiap-tiap amal yang engkau amalkan dia itu aku niat akan dia. Nah, jari uni suare waktu saq tesembahyangan nike gamaq anak Adam, tiap-tiap perbuatan suam gawe selame saq irup leq bawon dunie, baik amal solah maupun amal lengeq, bareh maq taruan asil waktu saq tesembahyangan seno, yaq teperituq siq Deside Allah Ta'ala. Nah, ie uni suare nike waktu tiap sembahyangan nike taon ruan asil saq selame saq irup leq bawon dunie niki. Jika adalah amal engkau itu kerja kebajikan, niscaya engkau lihat akan dia kebajikan. Apabila persiapan seno amal kebaikan, amal soleh, wah lueq persiapan seno, napi aran uni suare nike, yaq teperituq tematoloq leq dalem kubur seno siq Deside Allah Ta'ala, wah tantih isiq barang kebaikan, wah tantih isiq napi aran kursi sedan saq aran, kasur, saq aran tenang tandur, aran makanan, wah penoq tu di dalem kubur seno, galu genah, cuma toloq siq Allah Taala, ni suare nike. Dan jika adalah amal engkau itu kejahatan, niscaya engkau lihat akan dia kejahatan. Unin saq keduan, apabila amalan seno amal jahat. Amal jahat lueq lalo kalah amal kebaikan, siq amal jahat penoq padet. Nah, jari teperitoq siq Deside Allah Taala ruen hasil ruen amal jahat saq megaweq leq bawon dunie niki, tesiapat leq kubur nike siq Deside Allah Taala penoq siq ulah, penoq siq tengeru limpan peteng bongeng tetoloq siq Deside Allah Taala. Dan apabila diantarkan jenazah itu atas tepi di kubur, niscaya diseru akan dia dengan tiga kali seru yang amat kuat. Wah saq selese tesembahyangan langsung tepungguq jok kubur, demen dateng kubur tepanggung leq bawon kubur juluq sendeqman tempentun jok leloang nike. Hei anak Adam, tiada engkau berbekal di dalam kampung bagi binasa ini. Nah, uni suare saq telu kali nike, pertame ni gamaq anak Adam, ape jari sangum? Pire jari bekel nani tiaq tame jok balen dengan mesaq-mesaq, balen sepi, balen dengan lapah, balen dengan jeleng, balen penyakit, ape persiapan nani bebale tiaq taoq seni? Meno unin suare nike saq pertame. Dan tiada engkau tanggung daripada kaya itu bagi fakir ini. Unin saq kedue suare nike, gamaq anak Adam, ndeq tao tetanggung isiq harte bende sepenoq padet leq balen seno. Apabile ndeq bedoe amal, tetep baq jari pekir. Am jari pekir te leq dalem dese seni, berembe-rembe timaq jarak 15 bedoe montor mewah, araq 100 bedoe montor haji 50 jute doang misal. Laguq amal ndeq bedoe, ie ampun teparan naq jari pekir tu leq dalem kubur nike. Dan tiada engkau tanggung daripada nur bagi zulimat ini. Dan ie suruh ndeq bedoe nur cahaye ketenangan leq taoq saq sempit seni karena kezaliman. Karena kezaliman saq leq bawon dunie niki maraq atur saq baruq nike, lemaq bertobat saq toaq, ndeq tao ne bediriq taq mati lah. Ndeqman bertobat tempat mati, nah ie wah jari kene suare nike, ndeqmaq tao tetanggung isiq kezaliman semame gaweq, ndeq wah bertobat, tetep jari dengan peteng, tetep jari dengan sempit, tideq taoq seni, uni suare nike. Kemudian maka apabila diantarkan dia di dalam liang lahat, diseru akan dia dengan tiga kali seru yang amat kuat. Langsung tepentun tu leq dalem loang kubur nike, mut tepetindoq andang daye, mut nyelili andang bat, langsung tanaq kubur tu saq tindoq nike bekuih bekaroh telu kali leq waktu nike. Hei anak Adam, adalah engkau atas belakangku kesuka dan jadilah engkau di dalam perutku itu menangis. Unin tanaq kubur tu saq tindoq nike, gamaq anak Adam, nyengkam seleq bawon bongkor kaku, saq mangkin niki wah kene. Nyengkat saq bekelacak-kelacak, nyengkam leq bawon bongkor kaku suka. Karena siq galuh taoq, siq tenang tandur taoq. Mun nani di dalem tian kaku, ye tao dia menangis di dalem tian kaku seni, unin tanaq kubur nike. Dan adalah engkau atas belakangku itu kesukaan dan maka jadilah engkau di dalam perutku itu dukacita. Uni saq kedue tanaq kubur nike baruq pertame suka, mangkin suka kesukaan. Nyekam seleq bawon bongkor kaku suka kesukaan. Nani leq dalem perut kaku taoq entin dukacita. Keran saq suke demen lalo leq bawon dunie niki karena galuh genah taoq mut pembewah diriq, mut peseneng diriq, ape semut milik, mut oyang-ayang leq bawon dunie niki. Laguq nani leq dalem tiang kaku taoq mian dukacita, ndeq naraq ape-ape ie bedui, ndeq naraq ape-ape ie mongoq leq dalem taoq saq sepi, seni, uni suare nike. Dan adalah engkau atas belakangku itu berkata-kata, maka jadilah engkau di dalam perutku itu diam. Uni saq ketelu tanaq kubur tu saq tindoq nike, gamaq anak Adam nyengkam saq seger sehat leq bawon bongkor kaku, beruni bekane saq ndeq naraq manpaat, beruni bekane saq ndeq bedoe hasil. Nani leq dalem tian kaku taoq ente ye meruq ye pakuq tinani ndeq maq tao ngeraos. Berembe ente tejawab soal Mungkar dait Nakir. Namun tiaq pakuq tu dalem kubur nike. Dan apabila kembalilah manusia itu daripadanya, maka firman Allah Ta'ala, "Hai hambaku, tinggallah engkau seorang diri." Demen tuah jari tetumput siq ahli keluarge, sahabat, kerabat, selueq nike mut tebilin uleq. Demen tebilin uleq, turun manik Deside Allah Taala, tame manik Deside Allah Taala dalem kubur nike. Jari manik Deside Allah Taala, "He, amben kaku," uni, ie manik Deside Allah Taala, "Mesaq menawi jate." Ie manik Deside Allah Taala, wah tebilin uleq. Dan apabila kembalilah manusia itu daripadanya, dan meninggal oleh mereka itu akan dia, akan diku di dalam kolam kubur. Manik Deside Allah Taala, nani jayam tadiq te mesaq-mesaq te nani leq dalem loang kubur tie, manik Deside Allah Taala. Dan sungguhnya engkau durhaka akan daku karena mereka itu dan karena istri dan karena anak. Karena ie sulum durhake jok aku, manik Deside Allah Taala, karena durhake misiq saq lueq-lueq atong baruq seno. Karena durhake jok aku, durhake misiq senine, durhake misiq anak, manik Deside Allah Taala. Jari cocok, manik Deside Allah, Deside Allah, manik tetep paran durhake. Misal, ndaq lalo berusahe atau lalo musapir. Ini, ndaq siq lale, tidak kata musapir no. Ini ndeq sembahyang, ini ndeq puase. Isiq pitean anak jari senine anak. Jari pantes Allah Subhanahu wa Taala, saq kene sie suruh durhake jok aku siq senine, durhake siq aku siq anak, manik Deside Allah Taala. Dan aku kasihkan diku pada hari ini akan sebagai kasih yang takjub daripadanya oleh makhluk. Karena aku nani yaq beng kasih sayang saq saling kangen, saling tunah, lebih-lebih kasih sayang selapuq makhluk aku, manik Deside Allah Taala, laguq angkaq naraq entan tao saling kasih sayang. Ite saq irup leq bawon dunie niki. Dan aku terlebih mengasihani atas engkau daripada ibu bapa dengan anaknya. Karena aku seni santer isiq kasih sayang, melebihi bandingan dait kasih sayang selapuq seni saq, entan saq kangen anak, entan saq anak no kangen inaq, inaq no kangen amaq, amaq no kangen anak, ndeq naraq entan maq padan kasih sayang kaku. Misal, juluq tiang pelungguh bedoe bije, mut beng 10.000, mut suruq lalo penem sampi, ndeq tao bedoe sampi, ndeq mele dompet, pecut dah. Ingat ndeq mele, mut beng kepeng. Namun periak Allah Taala, kasih sayang Allah Taala, ndeq patiq jagat mati, ndeq kate siliq. Ndeq kate siliq siq Allah Taala, ye pun Bemanik Allah Taala no kasih sayang kaku no ndeq maq tao banding-bandingan. Maq banding leq kasih sayang anak juk inaq, kasih sayang inaq juk amaq, kasih sayang amaq juk anak, ndeq maq tao banding. Jadi maraq saq baruq nike mun ndeq tepatiq tiang pelungguh melet pecut. Lamun Allah Taala jaq timaq ndeq patiq masih tebeng doang rezeki sehat irup leq bawon dunie niki. Dan dikata orang bahwa kubur itu menyeru ia pada tiap-tiap hari lima kali, berkata ia, "Akulah rumah seorang diri." Ngodang pengandikan Baginda Rasulullah sallam, teriwayatan uni sekanan kubur nike sampuh tiang pelungguh lime kali tekuik karoh dalem sejelo semalam siq tanaq kubur nike. Akulah rumah seorang diri. Jari unin buki bekaroh kubur nike, amben Deside Allah Taala selueq-lueq leq bawon dunie seni, enget aku seni ni balen dengan mesaq-mesaq. Pade enget aku seni balen dengan mesaq-mesaq. Unin buki bekaroh kubur nike. Laguq ndeq dengah siq tiang pelungguh tetekuik karoh siq kubur nike. Dan apalah engkau sediakan bagiku? Leq muq ape persiapan nani ti leq taoq aku seni kena balen dengan mesaq-mesaq, balen dengan sepi, balen dengan susah. Muq ape persiapan nani ti tame juk dalem tian kaku seni, uni tanaq kubur nike buki bekaroh. Maka jadikan olehmu berzina-zina dengan membaca Quran. Karena aku seni ti balen dengan mesaq-mesaq, balen sepi, laguq lamun mele lueq kancam, kendeq lupaq amalan Al-Quran. Pade kuat-kuat amalan Al-Quran, bace Al-Quran. Nah, ie suruq te rame, suruq te bahagie, seneng di dalem kubur nike. Dan akulah rumah yang kelam, maka terangkan olehmu akan daku dengan sembahyang malam. Dan aku seni balen peteng bongeng, teleq taoq aku seni. Laguq lamun mele bedilah, lamun mele tenang tandur, gaweq sembahyang malem. Mane-mane araq due rekaat, sembahyang malem, mane te sembahyang tahajud atau sembahyang saq lain-lain. Nah, ie suruq tenang tandur to leq dalem kubur. Dan akulah rumah tanah, maka tanggungkan olehmu akan hamparan dan yaitu amal yang soleh. Dan aku seni bale tanaq, bale rijing, bale batu. Laguq lamun mele napi aran berseperimbet, bekasur jaq, lueq-lueq enten tanaman, lueq-lueq enten gaweq amal soleh. Karena ie, ya, jari kasur, jadi amal-amal soleh niki kan leq bawon dunie niki mbe kawit tipaq. Laguq siq melet bekasur, ande tebeli bembeq, bejual bembeq siq beli kasur. Laguq lupaq bale siq dalem kubur nike, saq sekediq nike ndeq beli apaq, lupaq di dalem kubur nike. Ie mun napi aran, unin tanaq kubur nike, lamun mele bedoe apaq jaq, kuat-kuat beramal soleh leq bawon bongkor kaku, unin tanaq kubur nike. Wallahu a'lam bishawab. Gale-gale amal soleh doang. Bismillahirrahmanirrahim. Kata syair pun riwayat bab yang kelima pada menyatakan ihwal kubur dan menyatakan malaikat yang masuk ia akan kubur dahulu daripada Mungkar wa Nakir. Bismillahirrahmanirrahim. Kocap cerite saq teriwayatan leq pasal atau bab saq kelime niki, ihwal kubur. Ie dait leq dalem kubur nike, dait teceritaq tenyatean malaekat yaq tame juk dalem kubur nike sendeqman teutus malaekat Mungkar dait Nakir. Nah, ie teriwayatan tete leq dalem hadis niki. Cerita daripada Abdullah bin Salam, masuk atas mayit itu malaikat dahulu daripada bahwa masuk oleh Mungkar wa Nakir, berkilat cahaya mukanya seperti matahari. Basen ulama Abdullah bin Salam saq ngeriwayatan leq hadis niki, jari tenyatean yaq tame leq mayit saq leq dalem kubur nike malaekat. Sendeqman teutus malaekat Mungkar dait Nakir, jari roncaq ayen malaekat nike saq tame leq dalem kubur leq mayit nike ndeqn bine maraq cahayen jelo. Nah, ie ruan tan tenang tandur kubur tisiq cahayen malaekat nike. Bermula namanya Rahman, masuklah ia atas mayit, kemudian duduk ia. Jari pasengan malaekat nike saq tame leq dalem kubur leq mayit nike, ie saq teparan aran malaekat Ruman. Demen dateng to leq dalem kubur deket mayit saq tindoq nike, langsung melinggih atau tokol malaekat nike leq deket ulun mayit nike. Maka berkata ia bagi mayit itu, "Suratkan olehmu akan barang yang engkau amalkan daripada sekalian kebajikan dan sekalian kejahatan." Base malaekat Ruman nike leq mayit nike, "He, mayit saq tindoq sobaq nani, tulisan ruan amal suam gaweq selame saq irup leq bawon dunie seno, baik amal solah maupun amal lengeq," base malaekat nike. Maka berkata mayit itu baginya, "Dengan apa suatu yang aku suratkan, di manalah kalamku dan di mana bekas dakwa?" Langsung bejawab si mayit nike saq jawab base malaekat nike, "Oh, gamaq malaekat, berembe tengkaq nulis aku, karena aku seni ndeq bedoe pempen, ndeq bedoe masi, berembe tengkaq nulis?" Ie jawab mayit saq tindoq nike. Dan maka berkata ia baginya, "Air liur engkau, dakwat engkau." Basen malaekat nike, "Lamun ndeq bedoe masi jari elor, piaq jari masi," basen malaekat nike. Dan kalam engkau itu anak jari engkau. Mun dait jari ponpen endah tie, tejoq siq ranggo timan, ie jari ponpen, basen malaekat nike. Kemudian maka berkata mayit itu, "Atas apa suatu aku suratkan dan tiada bagiku sohiban?" Malik bejawab si mayit nike, "Yauq jaq malaekat, berembe tengkaq nulis, walaupun jaq bedoe masi, walaupun jaq bedoe ponpen, laguq nani buku ndeq dateng ndeq bedoe, berembe tengkaq nulis?" Nah, ie jawab mayit nike. Telah bersabda Nabi alaihissalam, maka dipotongkan daripada kafannya akan satu kerat. Basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq ngeriwayatan lewat hadis niki, karena jawab ndeq bedoe buku, nah jari bokos nike ie tepelengan siq malaekat nike yaq jari bukun. Maka memberi ia akan dia, maka berkata malaikat, "Inilah sohiban engkau, maka surat olehmu." Demen to tepelengan bokos nike langsung bebase malaekat nike, "He, mayit saq tindoq ni jari bukun, mu terimaq bukun senani mu tulis. Tulis surat segale amal suam gaweq leq bawon dunie, baik solah maupun selengeq," base malaekat nike. Maka menyurat ia akan barang beramal ia daripada dunia, dari di dalam dunia daripada kebajikan. Demen to terimaq buku nike mut nulis aiq elor ni mut piaq jari masi, tejoq ni mut piaq jari petelot saq mut tulis amal saq solah doang leq waktu nike. Maka apabila sampai akan kejahatan manusia daripadanya. Dingin wabih amal saq solah nike mekaring dose salaq lueq laloq mot-momot malu jaq tulis ento leq julun malaekat nike. Maka berkata ia baginya, "Hai orang yang berdosa, karena apa engkau tiada malu di dalam daripada orang yang menjadikan dikau?" Basen malaekat nike, "He, mayit saq berdose, angkam ndeq malu jok saq piaqm seno, angkam ndeq malu jok saq beng irup jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie piaqm, ie beng irup, ie beng rezeki, ie beng seneng. Ie kembeq angkam ndeq malu waktu saq gawe kejahatan seno?" Basen malaekat nike. Kemudian maka mengangkat oleh malaikat itu akan tongkatnya, maka memukul akan dia. Dimit-dimit tulis surat amal kejahatan nike, langsung malaekat nike gadingin tongkat atau tunjang nike, naye siq tendep, tempuk siq malaekat nike. Maka berkata oleh hamba itu, "Angkatkan olehmu daripada aku akan pukul hingga aku surat akan dia." Langsung nangis bukui bekaroh, enggaq malaekat angkat tak mai sakit laloq, ie tulis. Mbe seruan soq gawe seno sembih betulis senani, ie jawab mayit nike. Kemudian maka menyurat ia di dalamnya akan sekalian kebajikan dan sekalian kejahatannya. Langsung tulis ni betul tangkatan tunjang siq telater malaekat siq metulis ruan amal saq solah, mbe amal saq lengeq, bih siq tulis leq waktu nike. Kemudian menyuruh ia akan dia bahwa menggulung ia akan dia dan menteri akan dia. Mayit saq berdose lamun nabi siq tulis ruan amal saq solah dait saq lengeq, muq gulung solah-solah. Demi muq gulung nani mecah pentanduk jari setempel jari tanduk sesuratan je, base malaekat nike. Dan berkata ia, "Dengan apa suatu yang aku menterikan akan dia dan tiada sertaku harta?" Jari jawab si mayit nike, "Berembe tengkat tanduk, berembe tengkat cap, sekut sesuratan aku seni, karena aku seni ndeq bedoe ketokan isiq kiaq cap." Ye jawab si mayit nike. Kemudian maka berkata ia, "Menterikan olehmu akan dia dengan kuku engkau." Langsung bejawab malaekat nike, "O mayit saq berdose, lamun ndeq bedoe getokan siq kungkuq once siq tanduk sesuratan isiq setempel," base malaekat nike. Maka menteri akan dia dengan kukunya dan digantung ia pada batang lehernya sampai kepada hari kiamat. Langsung tanduk sesuratan nike mauq setempel isiq kungkuq sebeleq nike, demen wah jari langsung tetalian leq belung, yaq kalung sesuratan nike jangke jelo kiamat. Seperti firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Karena waraq tesebut manik Deside Allah Ta'ala dalam Al-Quran, jari dalil kanggo bahwa dunie niki. Yang artinya bermula tiap-tiap manusia itu kami lazimakan dia akan suratan amalnya pada tangkuknya. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Aku sendiri yaq laziman sunggulan. Sesuratan seno nyate ndeq beno undang taoq, manik Deside Allah Taala. Dan kami keluarkan baginya pada hari kiamat akan kitab yang berjumpa ia akan dia pada hal terbuka ia. Manik Deside Allah Subhanahu wa Taala, aku sendiri yaq sunggulan lemaq eleq beno seno, eleq jelo kiamat beq pade purah. Yaq terimaq sesuratan seno lemaq, manik Deside Allah Taala, wan taq terbuka bekelaq yaq terimaq leq waktu nike. Kemudian daripada yang demikian itu oleh Mungkar wa Nakir seperti demikian itulah. Dait mulai teutus Deside Allah Subhanahu wa Taala jadi tukang periksa sesuratan saq terbuka nike, malaikat Mungkar dait malaikat Nakir. Dan apabila melihat oleh orang yang durhaka itu akan kitabnya pada hari kiamat. Waktu saq teperiksa sesuratan seno terimaq wah bekelaq nike muq ternyate tedait ruen saq durhake ojok Deside Allah Taala leq jelo kiamat nike, raq. Maka tiba-tiba menyuarakan dia oleh Allah Ta'ala dengan membaca ia akan segala amal kebajikannya. Langsung Allah Subhanahu wa Taala memanik leq waktu nike, raq, "Eh, amben kaku, cobaq nani bace ruen amal kebaikan jom gaweq selame seirup leq bawon dunie," manik Deside Allah Taala. Kemudian maka apabila sampai ia kepada segala kejahatannya, diam ia. Langsung bekelomo bace amal saq solah nike muq demen dateng ruen dose salaq saq lueq laloq mot-momot melengu leq arepan Deside Allah Taala. Maka firman Allah Ta'ala, "Karena apa tiada engkau membaca?" Manik Deside Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ojok amben kaku engkem tedoq saq solah doang, mun ceritaq gom bace, nani muce saq lengeq jangkem tedoq ndeq mele bace," manik Deside Allah Taala. Maka apabila sampai ia kepada segala kejahatannya, diam ia. Maka berkata ia, "Aku malu daripada engkau." Jari demen wah baye manik Deside Allah Taala engkem tedoq ndeq bace, engkem saq solah doang membace, punani jangkem ndeq bace, manik Deside Allah Taala bejawab siq mayit nike, "Ya Allah, ya Rabbi, malu juk pelungguh kaji, yaq bace ruen dose salaq saq lueq laloq," jawab siq mayit nike. Maka firman Allah Ta'ala, "Karena apa engkau tiada malu di dalam dunia dan pada sekarang ini engkau malu daripada aku?" Manik Deside Allah Taala, eraq leq jelo kiamat nike karena mauq aku diriq malu. Jari, ya manik Deside Allah Taala, "Ya ojok amben kaku nyekam saq irup sehat leq bawon dunie, galuh taoq angkem ndeq malu juk aku gaweq larangan aku. Mun nani te temakena diriq malu leq aku leq jelo kiamat seni," manik Deside Allah Taala. Maka menyesal oleh hamba itu dan tiada memberi manfaat akan dia oleh menyesalnya itu. Nah, jari ie tepengaku leq arepan Deside Allah Taala, eraq leq jelo kiamat nike entat nyesel laloq suah gaweq larangan Allah. Laguq leq waktu nike jeraq ndeq naraq gune, ndeq naraq manpaat kenyesalan nike. Nah, lamun mangkin taoq menyesal kene kurang, entat gaweq perentah Allah Taala, misal lale juk perentah Allah Taala, mun nani tut nyesel, nyesel saq lale, laguq nyesel saq kurang ketaat juk Allah Taala, mut terus bertobat. Mut bertobat, mut terus kerisaq diriq, mut kerisaq ruan amalan, nyesel laloq nah bengkenak, lamun mangkin tu nyesel. Lamun eraq jelo kiamat nike berarti nyesel. Yo tutuq ne naraq baun tulung, kan tak nyesel, wah ne naraq kena nyesel nike. Maka firman Ta'ala ambil olehmu, hai Zabania akan dia. Langsung bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sopoq utusan malaikat saq jari jagaq napi aran nerake. Saq berpasengan malaikat Zabaniah. Eh, malaikat Zabaniah, sobaq sugul julu leq nerake, bait tak amben kaku seni, manik Deside Allah Ta'ala. Dan belenggu olehmu akan dia, kemudian masukkan olehmu akan dia ke neraka jahim. Lamun mut demakaq amben kaku saq berdose ni, manik Deside Allah Ta'ala, mut demakaq rante saq paling beleq, paling beaq, ance saq panas, ampak rante api nerake, belenggu aq sekoq aq amben kaku seni. Mut jari sin sekoq, manik Deside Allah Ta'ala, mut templung te leq dalem nerake jahim, manik Deside Allah Ta'ala. Syahdan. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji'u wal ma'ab. Masih pira?